No tšau, osa 2 siis bussi update, mis meil vahepeal siin toimunud on. Käime põgusalt üle, kuna ta on veel ehitusjärgus. Siis esimene asi on see, mis camping van siis siin teinud, on see, et nad on kõik laiali lammutanud ebavajalikku ja tegelikult ka siis tagumised aknad ära tooninud. Ühesõnaga, need tegelikult on täiesti kottpimedad ja sellel on nüüd paar põhjust, et suvel see kuumus ei peegeldaks ka nii hullult tuppa, et siin oleks meil jahedam, siia tuleb ka konditsioneer nii või naaga, et sükest ekstra kuumust veel välja hoida. Mis siin on veel, sul kaamera näitab siin pimedas, jah? No, midagi näitab, mul vist valgust ei ole. Mis siin oli huvitav, oli see, et kui me alguses arvasime, et tegelikult see põrand läheb garaažiga tasa, siis nüüd, kui need campingvani poisid laiali lammutasid, siis saatsid pilli ka, ütlesid, et näed, et tegelikult see garaaži põrand on oluliselt kõrgemal. Ehk siis siia nüüd peavad ehitama salongi selle kõrgenduse, kuna see auto tuleb ninaga siia sisse. Et siis see on selline asi, mis tekkis töö käigus tuli välja. Siin jooksevad igasugused voolikud ja torud ja asjad, et nad need suunavad, paigutavad ümber äärtesse ja mingid on siin ka tegelikult mitte vajalikud, siis need võetakse ära. Ma mainin siin ka ära siis selle audio poole. Audiocityga samuti Audiocity tahtis selle bussiprojektiga kaasa lüüa ja tuleb siis kogu selle bussi muusikasüsteemi upgrade. Meile tuleb siia telekas, kontserdi, kõlarid asjad, et kui me oleme boksis, siis meil on tiim saab vaadata laivi ja on ka olemas muusika ja heli. Ja salongi kindlasti siis upgrade on ju kõlarid asjad ja siin juhile ka tulevad ekraanid asjad, et oleks parem sõita. Luukide tagant, mis siin veel mõtted on? Siin me vaatasime, kuna sellel bussil on ka siis invaliidi keskmisest uksest saavad siis invaliidi peale tõsta, siis meie jaoks see vajalik ei ole. Ilgemalt suur kobakas on see. Nii et selle me kisume välja. Siin kõrval on meil jookseb läbi bussi alt siis 2 suurt luuki, kuhu meil mahub, ma ütleks, et enamus tavaari, väga-väga palju asju. Siis selle me jätame siia, kuna meil tuleb ka konditsioneer või õhksoojuspump siia bussi, siis siia paneme selle kondi osa, et ta peab kindlasti ka kuskilt õhku saama, ehk siis see peab olema võistluste ajal lahti. Ja muus osas me näitame veel väljast väga palju rohkem ei ole. Üks asi, mis me peame välja mõtlema, on nüüd selle luugi pikendamine, et me saaks auto peale ja selle kandevõime peame ka välja selgitama, kas me peame nüüd hakkama modifitseerima seda süsteemi natukene tugevamaks või on tal piisav, et kuigi ta ütleb, et ta jaksab tõsta 2 tonni, siis tegelikult see on niimoodi, et ta võtab siit see 2 tonni eest ja mida kaugemale see raskus läheb, seda väiksemaks tõstejõud muutub. Nüüd ta on siin seisnud juba mõnda aega. Lasime selle luugi alla, möllame ja nüüd kui üles hakkasime laskma, plaks, mingi voolik, väga habras, kõik lõi selle õli siit välja. Et nüüd me peame seda ka hakkama siin remontima. Aga ma arvan, et norm, et siin tulevad need asjad välja mitte kuskil Hispaanias. Ja siis üks mõte, mis meil selle pikendusega on, et äkki kui meil nüüd see piltlikult, kui see luuk on ju lahti, et me sinna luugi peale, siis ma ei tea, kas keevitame või kinnitame mingid juhuksed kuidas ma ütlen, kastid ja sinna kastide sisse lähevad veel siis kaldteed, mis sa saad välja tõmmata pikenduseks, et see auto mahub peale, siis luugist üksinda ei piisa, ta on niisugune 2 midagi on pikk, ehk siis me peame veel, ütleme jämedalt 2 meetrit veel teda saama pikemaks selle auto jaoks. Et hetkel tundub see, me oleme siin erinevaid lahendusi mõelnud ka kallutatavaid ja asju, aga ei ole veel mingit head tugevat süsteemi leidnud, et võib-olla teeme 2 kasti ja siis saame lihtsalt pikendused välja tõmmata. Veel natuke nuputame selle üle. Siin on juba mingid joonised tehtud, ma nüüd ei tea, kas see on päris lõplik lahendus või mitte. Ja tegelikult, mis me nüüd tahame veel teha, on siia lakke, kuna see kuut on niisugune hea kõrgem, saaks siia lakke teha 3 rida refi riiuleid ja ideeliselt võiksid siia mahtuda kõik, siis kuna me kanname 30 refi võistlusel kaasas, siis tegelikult võiksid nad kõik siia ära mahtuda. Ütleme niimoodi, et refid võtavad väga suure osa ruumis siis. Ehk siis, kui me suudame kõik refid siia üles ära paigutada
siis me oleme juba päris hästi võidus, et igale poole mujale siis mahuvad neid väiksemaid asju ja varuosi, et neid on juba lihtsam paigaldada. Nii et ühesõnaga, praegu on selline väike update, nüüd see protsess hakkab käima kindlasti kiiremini. Tuleme ka ise siin, teeme mingeid asju, et seda protsessi kiirendada. Nii et jaa, meie lähme vahetame riided ära ja hakkame ehitama. Väike update siis vahepeale, omajagu töötunde on juba tehtud, võib-olla näha ei ole, et meeletult palju muutunud oleks, aga üht-teist on ikkagi saanud teha. Esiteks siis päris palju lammutamist, kui sees seda hunnikut näha, siis esialgu ega me ei arvanudki, et seda lammutamist nii palju on, aga välja said võetud kõik ülemised kapid ja siis tegelikult siin olid ka sellised, ma ei teagi, siis diagonaalsosad, kust siis ülemise kondi ja sooja puhkumise õhk jooksis, aga võtsime ka need maha, et siis pärast jääks vooditele vähe rohkem ruumi. Siis siit eest minnes veel alustasime seintega, praegu on nad lihtsalt valmis lõigatud, korra ette pandud, proovitud, kas kõik sobib ja et saaks ka need täpselt kumerused kätte, et need tulevad veel korra eest ära ja siis käime ka kõik aknapinnad soojustusega üle, et siis suvel nii kuumaks ei kütaks ruumi ja kui on talvel kasutamist ka, siis püsiks soe vähe paremini sees. Ja siin tegelikult meil seintega omajagu pusimist ikkagi oli, et nad tulid tegelikult, siit on nende klotside pealt ka näha, et nad tulevad päris palju eemale ja ülevalt ka tegelikult natuke eemal. Ja siin point oligi tegelikult, mida me ka Oliveri korraga arutasime, et kui selle auto kasutamist on ka talvel, siis ideaal oleks, et siia seina taha jääks ka ikkagi mingisugune ruum, et muidu see radikas on ainult põhimõtteliselt esimese voodi külje all, et praegusel variandil siis saab see ikkagi soe õhk liikuda veel mööda seina tagant ülesse ja me teeme siia seina sisse ka mõned venttavad, et siis see soe jõuaks ka ülemistesse vooditesse. Et sellepärast on kogu see asi nii palju väljapoole toodud. Seinte tegemise käigus me avastasime ka tõsiasja, mis tuli väikse üllatusena, et põrand ei ole sirge. Ehk siis seda visuaalselt on väga raske näha, aga kui see esimese seinu tegime, mis justkui maa suhtes on risti, siis oli näha, et aknad-alad jooksevad täiesti teistmoodi. Ehk siis see buss ees taha 2 meetri peale vist tõusis 3-4 senti juba, et tegelikult täiesti arvestatav vahe, kuigi silmaga niimoodi ei paista. Et seinu, see meeletult palju ei mõjutanud, lihtsalt kõik tükid ei ole päris täisnurgas. Aga mida see hakkab mõjutama on siis vooditükid, voodiesised, otsaseinatükid. Need on meil ka tegelikult valmis, vajavad veel kantimist, testimist, aga need on siis, ütleme, esimene sein on 195, tagumine on äkki 190, midagi sellist. Et päris suured vahed. Siis peale seinu siia sai siis masterbeedi siis raam valmis, et ta on 2 tummist L-vinklit mõlema pool otsades, toetatud siis bussi enda talade külge ja siis natuke keskelt ka aknaraami külge igaks ajaks juhuks, et ta siit kuskilt keskelt läbi painduma ei hakkaks. Ilmselt overkill, et enne üritasime küll mingit matemaatikat teha, et need on siin 60-sed, 60x30, 40 torud ja tegelikult neil oli vist 4 tükki siia planeeritud, aga tegelikult juba see üks ei vaju läbi, et raudselt oleks saanud ka natuke väiksemaks, aga pigem olgu overkill kui vähe. Ja iseenesest kogu see teema on läinud enam-vähem sujuvalt, aga bussi kogu see raam on mingist vähe rajumast materjalist, et siia erinevaid neete ja mutreid ja ise purevaid sisse lasta. Siin mõne mehe närvirakud on ikkagi läinud, eriti vist siin just mingisugused laegruvid olid, et mõni mees on ka siin lootasendis olnud peale paari tundi jamamist. Võt. Ja tagant siis väga palju aega läks ka see kogu selle avalõikamisele, et teoreetiliselt vaatad peale, mis siin on, siis lõika lihtsalt auk sisse. Kindlasti, kui meil oleks olnud ka mõni tummisem rellakas, et paned ühe korraga läbi, võib-olla oleks läinud ka sujuvamalt. Aga siin ka mitmes kihis, kõik erinevad kihid liimitud. Ühesõnaga selle lammutamisel oleks ka päris palju aega ja osades kohtades on siin nagu nii rajumetall, et kui muidu tegid ühe kettaga ja ühe akuga võib-olla kogu selle jooksumetalli lõikamist, siis siin all just mingi metall oli nagu nii raju, et 30 senti või 50 senti riba peale läks 3 akut ära juba. Et pole spetsialist, ma ei tea, mis seal toimus. Väike üllatus ka, mille me avastasime, kui lammutasime alguses, oli see, et siin siis keskel
jooksid ka torud. 2 neist olid siis dosoolitorud, mis jooksevad katusele, et salongi sooja õhku puhuda ja 2 olid siis gaasitorud, et mootorruumis on all kompressor ja siis need jooksevad samamoodi katusele, et kliimast külma õhku puhkuda. Ja nendega siis need said maha lõigatud ja nüüd just tegelikult täna käis siis mul ka tuttav, kes siis need uued torud siia tinutas, et jookseb põranda alt, et ei jääks siin kuskil jalgu. Jah, nii palju ongi tehtud. Järgmisena ilmselt ongi maha põrand, seinad lõpuni ja siis saab rahulikult hakata mööblit sisse laduma, kööki sisse panema ja kõike muud tegema, elekter, pistikud, kõik siuke väike asi. No nii, nüüd tähtsamatest asjadest ka natukene. Muusika, põhiline asi. Audio City on siis, nagu te teate, juba meile andnud muusikasüsteemi siia ja me oleme siin põgusalt ka ise seda siin vaikselt paigaldanud, lõpuviimistluse, ühendamise ja kõik siukse kontrolli asja teeb siis Audio City. Praegu siis, mis siia läksid, 4 kõlarit on lakke läinud, siis siia istme taha tuli siis bassikas ja armatuuri oleme toonud siia tweetrid juhile ja kaabelkõlarid. Meil on veel puudu need kontserdikõlarid, mingid telekad asjad, aga meil on juba kõik see kaabeldus ja juhtmed ja asjad on nagu veetud ja nüüd siia põhja alla siis nii-öelda luugi taha tulevad kõik need võimud asjad, et ühesõnaga kõik need on sinna, enamus juhtmed jooksevad võimu, et kõik need on sinna juba veetud ja tehtud. Ehk siis põhimõtteliselt on selline lõpu ühendamine vaja nüüd teha, et seda siit võtab siis Audio City võtab üle. Vahepeal, mis meil veel on, siis lauad oleme siia sisse pannud. Praegu jääb veel tegelikult meile tuleb siia see ekraan ette. Et ühesõnaga see juhile siukene ekraan, et selle me peame lihtsalt talle ehitama sinna taha siukse seina ja ta sinna sisse panema. Ja vahepeal oli, kus siis camping van ehitas toas sees, ehitas mööblit, siis paar päeva oli vaba ja siin samas kõrval käisime ka bussiga hoolduses, kus tehti siis luugile tehti hooldus ära ja mootorile ja luugi hoolduse ja kõik selle süsteemiga, sealt tuli väga positiivne tagasiside. Nad saatsid mulle videod ka, kus nad tõssid, nad panid 2100-2200 kilo panid sinna liftile, see tõstis selle ilust üles ja siis ühtlasi veel tegid teise katse, kus nad panid 1300 kilo panid täiesti taha nii-öelda otsa. Ehk siis see jõuõlg oli nii-öelda pikem. Ja tõstis ka selle ilust üles, nii et lootust on, et me siin ei pea vahetama mingeid silindreid, tegema seda süsteemi veel kuidagi upgrade ima. Aga see auto on pikem ja jõuõlg tekitab natukene, ühesõnaga, seda vaatame. Praegu tundub see osa on nagu positiivne. Ühtlasi istmed lähevad kõik välja ja B-interior tuleb siis siinkohal meile appi ja teeb kõik istmed, paneb uued katted, ebavajalikud asjad, siin on mingid need seljatoad ja lauad ja mingid jala need hoidmis mingid alused asjad, et kõik see läheb minema ja pannakse kogu ilus uus kate siis istmetele. Kui nüüd ajaliselt kõik jõuab, siis tegelikult läheb ka rool nahatamisse, seal ilmselt mingid armatuuri jupid asjad, nii et see tuleb ka kindlasti siukene väga põnev, väga ilus, et teeb seda asja siin kindlasti ilusamaks ja hubasemaks. Ühesõnaga, see on hetke etapp, kuna siit ei lähe tegelikult nüüd väga palju aega, kuna camping van on enamus sisu juba valmis teinud, siis nüüd on selline kokkuladumisaeg rohkem. Ehk siis nüüd võiks see protsess nii-öelda kiiremini peale joosta. Ehk siis teile ilmselt ongi järgmine klipp juba, kus rohkem paigaldatud, rohkem tehtud. Et ja, me pusime edasi. Vahepeal on siis 2 nädalat mööda läinud, tööd on saanud tehtud omajagu, nüüd siis läheme tagant ettepoole, ehk siis lõplik auguava sai paika ja siia said siis pandud ka korralikud tugevad U-profiilid alumiiniumist, 120 laiadist 10 seinaga, siis paredad lahmakad ja nende eesmärk on siis kogu seda tagumist kuuti veel ka veidi tugevdada, et ta paremini koos seisaks. Siis said paika mõlemale poole seinad, see on siis valge osa on garaažitagune, siia lähevad veel pärast nendele kruvikohtadele lähevad liistud peale, siit on mingit eksperimenttükki näha.
ja seinte taha sai ka siis soojustus pandud. Et kuigi ma usun, et 95% kasutust on suvel, aga kui suvel on õues 34, 30 või 30 pluss kraadi, siis soojustus tuleb ka siis kasuks, et just seda kuuma väljas hoida ja kui kont ka sees on, siis hoiab jahedat mõnusalt sees. Ehk siis seinad on paika saanud, samamoodi on saanud paika ka põrand, lihtsalt ajasime asja tasaseks, ühed suured plaadid ja tulevikus on mõte ilmselt siia teha ka mõned luugid, kus mingit väiksemat nodi hoida, aga kuna ajaliselt on praegu juba kiire, siis see jäi hetkel pausile, kui kunagi aega üle jääb või võistluste mingi tiir on tehtud, siis saab sellega edasi tegeleda. Ja nüüd on siis ka vahepeal käisid kõik seinatükid eest ära, samamoodi soojustuse jaoks ja siis sai need nüüd tagasi pandud, liimitud, needitud mingid kruvidega ja siin pool on siis lastud ka juba krunt peale, et saaks siia pärast vaiba peale liimida. Teisel pool on põhimõtteliselt kõik vaibatööd juba tehtud, mingid servad vaja veel maha lõigata, aga nii-öelda vaip kõik on seina liimitud. Ja siin pool on ka näha siis seda voodilahendust, ehk siis voodiplatted on kõik paigas, 3 magamiskohta ja siis siia tulevad ümberringi veel sellest samast puidutoonist esiribad, mis siis katavad madratsid kinni, ülevalt katavad kardinad kinni ja lihtsalt toovad natuke kontrasti ka juurde. Vooditesse siis vedasime igale poole ka kaamerast, ma ei tea, kuidas jääb näha, aga igasse voodisse tuleb üles valgus, timmerdatav ja siis igal voodil on ka oma 230 pesa ja oma USB-pesa, et kui on vaja telefoni läpakat laadida, mis iganes, et siis kõigil on oma voolud ka olemas, et ei pea kuhugi laua peale neid jätma. See on põhimõtteliselt paigas, panen esimesed siia veel ette, teisel poolel ka nüüd ilmselt homme lähebki kangas peale, kõik tükid on olemas, saab ka siia selle voodi poole kokku laduda. Siin siis eespool, siin on siis mingisugune eeltöö tehtud köögi jaoks. Köök on tegelikult ka korra põhimõtteliselt ees käinud ja pidime veel veidi karkassi ehitama, et selle kapi normaalselt siia kinni saaks ja et ta ka visuaalselt paistaks sirge. Ja siis, et natukene ka nii-öelda, vaheldust on võib-olla vale sõna, kööki, ühesõnaga ei tahtnud vaipa panna, ehk siis siia sai liimitud laminaat, mis on siis kerge, ma ei tea, musta marmori mustega, läheb köögiga päris hästi kokku. Kuna kogu helisüsteem on 12 voldi pealt ja bussi enda akud on 24 volti, siis oli siia vaja panna vahele ka eraldi aku, eraldi 12 voldi aku, mis siis kogu seda helisüsteemi toidaks ja selle sama pealt tegelikult siis paneme ka meie kogu valgustuse, USB-d ja muud asjad jooksma. Ja mõistlik on ta eraldi panna, et kogemata kui kuskil koha peal seisad ja must paar tundi käib, et siis kogemata bussi enda akusi tühjaks ei tõmbaks, sest see võib päris suur peavalu olla. Aga kui see juba eraldi aku tuli, siis see nõuab ka omajagu muid seadmeid endaga. Esiteks, siin on siis 2 Victroni power-inni, mis sisuliselt on kaitsmete hoidjad, ehk siis kõik need võimud ja muud heliseadmed saab siia alla eraldi ühendada, eraldi kaitsmed panna ja siia lisaks siis ühendame meie siis omalt poolt ka mingi hetk sõiduaeg laadimise seadme, mis siis eest võtab 24 volti ja teeb selle 12 voldi aku jaoks parajaks vooluks. Ja siis üks põhilisi seadmeid on Victroni Multiplus, mis siis on 2.1 inverter ja akulaadija. Et kuna helisüsteem vist 12 voldi juures võib tarbida seal umbes 70 amprit, mis on ligi 1000 vatti, siis selle jaoks on väga võimast laadijat vaja ja siis Multiplussil on see olemas, ehk siin on 120 ampri laadija, ehk isegi kui sul käib must täiel võimsusel ja sul on veel mingid muud tarbijad taga, siis ei ole seda muret, et aku tühjaks saab, et laadija jõuab ilusti järgi. Ja lisaks on tal siis ka see inverter sees, mille eesmärk on siis teha 12 voldist 220 volti ehk nii-öelda koduvool, ehk sellega siis saab blenderit kasutada, mikrokat kasutada, läpakat laadida, telefoni laadida, et ta teeb kogu selle majanduse, võimsust on tal umbes täpselt 2400 vatti, mis on 95% asjade jaoks piisavalt ja mis võimekus tal on veel, on see, et nüüd kui jõutakse võistlustele ja läheb juhe sappa, siis kuhu siia tekib ka selline välipistik, läheb juhe sappa, siis ta automaatselt lülitab ennast akude pealt lahti ja kogu tarbimine käibki siis läbi nii-öelda selle välipistiku ja siis ta on valmis ka rohkem voolu välja andma. Ehk kui juhe sabas on, siis saab julgelt mingeid konte ja asju ka selle pealt käimas hoida. No nii, me oleme jõudnud nüüd Audi Citysse vahepeal ja me tulime siia, et vaatame üle siin see paigalduse, mis siin tehakse. Siin on, ma juba nägin, siin on üks huvitav projekt on sees, aga ennem
Ma arvan, et mõni niisugune vanem võib-olla oli ja arvab ära, kellega on tegemist. Et pange kommentaaridesse, aga lähme nüüd vaatame sinna auto juurde ja tehnikat natukene. Nii, parasjagu meil on siis siin sees üks väga, või tähendab mitte meil, vaid Audi Cityl on üks väga-väga põnev projekt, Saab 9000. Ma käisin siit korraga ennem põgusalt üle, see on täis projekti auto ühesõnaga, siin on sisustus tehtud, lagi on täis taevas ja klient otsustas ka ühesõnaga panna siia võistlustehnika sisse, muusika. Ja ma lihtsalt põgusalt näitan üle, millega siis tegelikult Audi City tegeleb, mis nende tootevalikus on. Ja minu kõige suuremaks üllatuseks olid need võimendid siin. Ühesõnaga, kui kunagi enda Ford Sierrasse, ma mäletan, kui ma olin 18, kõik need asjad olid on ju nii suured, sul võimendi, mida suurem, seda uhkem. Siis täna on tegelikult kõik asjad on nagu nii palju väiksemaks, kompaktsemaks ja paremaks läinud, et ühesõnaga see sama väikene võimendi teeb selle suure töö ära. Tehnikast endas siis Rootsi toode, TLS, samamoodi nagu Saabki ja ühesõnaga tippbränd nendest võimudest veel, mis on siis siia sisse on ehitatud DSP ehk siis ütleme rahvakeeles või lihtkeeles, siin on hästi tark arvuti sees, kui sa paned originaalmaki taha, siis sa saad hästi nagu täpselt kõike seda equalizerit ja heli nii-öelda muuta ja seadistada täpselt nii, nagu sa ise soovid ja tahad. Ühtlasi, mis oli väga-väga suur üllatus minu jaoks seesama, mis ma ennem rääkisin, suur kass, suur võimendi, siis Suppariga täpselt sama teema, vaata kui väike kompaktne ta on ju, ja pidi täpselt sama heli tegema, nagu teeb see suur kast, suur element. Nii et ma arvan, me tuleme veel korra siit läbi. Kui see projekt Audi Cityl valmis on, siis saame ka seda kuulata, kuidas see kombo nii-öelda töötab, sest et ka armatuuris on 6x9 ovaalid ja kõik on ühe tootja omad, ehk siis see heli kvaliteet ja kõik on nagu üks ja seesama. Ja kiirelt makist ka, Kenwoodi tippmudeli makk, täpselt sama, mis meil bussi läks. Meil läks küll see 2-tiinine versioon, aga kõik võimalused on olemas sul siin Bluetooth, digital raadio, Tab Plus ja nii edasi. TLS-ist ennem rääkisime, mis siia Saabi läheb, on ju. Siis veel ühed tooted jällegi,, mida ma ei teadnud ennem. Need kõik kõlarid, mis siin on, tegelikult see on väike osa, väike valik. Ühesõnaga originaal, kui sul on Prantsuse auto, Citroen, Fiat, Peugeot, mõni sakslane, Mersu, siin on BMW Mini, Seat, Škoda, Volcar, Toyota, Lexus, you name it, mis iganes sul on. Ühesõnaga kõigile mudelitele on siis mudelipõhised kõlarid, asendused siis nii-öelda OE-le. Ja siin on ka tegelikult üks näidis, võtan siit kohe lahti. See on BEM-i oma, ühesõnaga tegelikult see läheks ka mul driftikasse otse sinna kõlari aukudesse, originaalkohtadesse. Ja ongi seesama kvaliteetsed kõlarid, mis siin sees on. Ja mis sa saad ise ka tegelikult teha, siin on kõik asjad sulle antud, et sa saaksid ise need kõlarid paigaldada autos. Siin on isegi need uksepolstrid eemaldus ja need klipid. Ma tean, et kui ma olen iga kord, kui ma olen selliseid asju teinud, et ma hakkan polstreid ära võtma, kõik need nagad on lõpuks puruks, siis ma olen närvi, siis ma tõmban need kõik asjad sealt lahti, on ju. Et ühesõnaga, kui mina siukseid asju ei paigalda, siis mina tooks ikkagist oma ala professionaalide kätte ja ühtlasi ka juhtmed ja mina ei käi mitte kuidagi kokku. Niimoodi, et nendest ma jään ka kauge kaaraga eemale. Kui sa oled rohkem juhtmevend ja spetsiomim, siis saad kindlasti ka ise teha. See on hästi lihtsalt mugavaks tehtud, et sul on kõik need tööriistad ja vajalikud tarvikud on olemas. Aga kui sa ei viitsi sellega tegeleda, siis lihtsalt tule Audi Citysse ja ütle, et näed, sul on Saab 9000, sa tahad siia originaalkohtadesse kõlareid ja nii lihtne see ongi. Me hüppisime siia ülivalgesse, ma polegi vist nii valget salongi näinud, et siia objekti riietega ikkagist sisse niisama naljalt ei istu. Aga mis on kindlasti veel hästi tähtis audio juures, siin autol on juba tehtud, on siis heli isolatsioon, kasutati Dynamidi materjali isolatsiooni, mis on mingi kõige kergem ühesõnaga. Sul jääb heli parem, puhtam ja nii edasi ja numbrimärk ei plärise, mis on kõige tähtsam, on ju. See oli vanasti ikkagist kõva näitaja, kui sul mida kõvemini see numbrimärk plärises, seda kõvem tüüm sul oli. Ja veel kõikidele Audi City
toodetele, nii autotoodetele kui ka kodutoodetele kehtib siis sooduskood Randalu. Kui sa nüüd lähed nende e-poodi, siis seal on sul kupongi koht sees, kus sa saad kirjutada, pane suurte tähtedega Randalu sinna sisse. Või kui sa tuled Audi Citysse koha peale poodi, valid endale asjad välja, siis lihtsalt letis ütle Randalu, saad korraliku -10% kõikidelt toodetelt. Ja kindlasti üks nüanss juures, mida tuleb arvestada, kui sa nüüd tooteid hakkad soetama. See sooduskood kehtib meil drifti hooaja lõpuni ja see kehtib täpselt 1. oktoobrini. Ja nüüd siit Audi Cityst on ülevaade olemas. Lähme hüppame bussi juurde tagasi, sest et Audi City poisid on väga kõvasti tööd ja vaeva näinud sellega, et meil see bussiheli ka nüüd valmis oleks ja ma ei ole nüüd viimast hetke seal näinud, aga ma olen mingid pilte näinud, nii et seal on päris korralikult tööd, ühendamist ja kõik olnud, nii et lähme viskame sinna ka pilgu peale. Nii, me jõudsime siis Audi Cityst tagasi bussi juurde ja mis siin vahepeal siis Audi City on teinud, näitame ära ka, nad on lakke paigaldanud meile 5 võimu. Ja siin on eraldi, nad on juba veel peale kirjutanud, on supakas, outside ehk siis meil tuleb sinna külje ukse juurde tuleb 2 kontserdikõlarit. Need on selle omad, siis esimene parem, esimene vasak toas, mis need kõlarid on paigutatud. Ja rear, tagumine, mis meil taga on? Kontsert. Oota, aga see oli outside. Ühesõnaga, igal asjal on oma võim. Ühtlasi vahepeal on siin ka camping van siis ühendanud, tead, ma isegi ei oska öelda, nad on jõledamad, ilgem juhtmekimp on siin olnud, et ühesõnaga väga palju on ühendamist olnud, eraldi ma näen on kaitsmekilbid, et siin on konditsioneer, köök, starter, aku, buss, mida kõike veel. Siis on vahepeal saanud konditsioneer paika, sellega aitas mul isa tegelikult, et tema käis siin ühel päeval, ühesõnaga, meil oli 2 valikut, kas me paneme selle konditsioneeri siia maha ja oleks hästi lihtne olnud, või siis oligi, et me tõstame ta siia täpselt lae alla ja meil jääb siukene eraldi ekstra ruumer siia, ma ei tea, kui on vaja mingit pikemaid asju või midagi, nii et see lahendus on parem. Kui lähme garaaži tagaotsa, ka toa osa on paika saanud, kogu see ühesõnaga auto tuleb. Tegelikult meil on veel niimoodi arvutatud, et auto isegi mahub siiamaani ära. Ehk siis kogu see alumine osa on meil veel, ma ei tea, kui me tahame mingit veel rehve ja veel varustus ja kõike muud, et päris siukene hea ruum on veel üle ja siis vahepeal panime selle konditsioneeri. Meil käis üks paigaldaja ja mõtted olid sellised, et kui me paneme ta selle toa osa siis tuppa, siis seal on 2 varianti. Kas sa paned nii-öelda sinna bussi etteotsa, kuhu ta mahub, siis ta puhub külje peale või siis sa paned seina ja ta puhub nii-öelda ettepoole, aga mõlemal juhul ta ütles, et see külm ei jõua siia taha. Nii et see oli parim lahendus, ehk siis meil tuleb, voodid on kohe seal ees. Siin on tegelikult sein ees, sinna tuleb teha veel väike auk ja külm läheb siis sealt nii-öelda sealt voodite juurest hakkab minema. Ehk siis see peaks olema jahutuse mõttes, kui on õues väga kuumad ilmad, siis see peaks olema kõige parem variant. Ühtlasi siin on garaaži osas on ka sein saanud valmis. Lagi, siia tegelikult tulevad veel siuksed viisakamad nii-öelda karbid, et peidab selle juhtme ja torustiku kõik ära. Ja mis meil siin tegelikult täna veel tegime? Meil on siis sellised profiilid siin seinte küljes. Me mõtlesime, et me keevitame, paneme siin torud, asjad möllame, on ju. Tuleb välja, et sellel kõigel võiks olla teoorias väga-väga lihtne lahendus. Ehk siis ongi sellised kargo torud, mis ongi nende jaoks mõeldud. Ehk siis siit seinast jookseb sinna seina toru. Mõõtsime juba kõik need kaugused, kõrgused välja. Ja ühesõnaga siit läheb lihtsalt pulk, laks rehvid peale, järgmine pulk, laks rehvid peale ja saame 3 rida teha. Tegelikult saame 3,5 ütleme. Ehk siis ühesõnaga arvutuslikult siia lihtsalt lakke peaks meil minema siukene 24-28 rehvi. Ehk siis enamus. Nii et mõne üksiku saab veel kuskile sinna ette peita või alla või mis iganes. Ja siis on veel meil üks asi lahendada on pealesõit. Ja neid variante on tegelikult nagu erinevaid, odavamaid, kallimaid, lihtsamaid, raskemaid ja nii edasi. Hetkel kõige kiirem lahendus meie jaoks on pealesõidu teed.
peaksid nad olema siis 3-4 meetrit pikad. Ühed, mis ma Poolast leidsin, kõik oli juba nii-öelda tehtud, transport oli sinnapoole teel, aga siis paar tundi ennem ikkagist müüja otsustas, et ta paneb mulle ploki peale. Ma ei tea, miks, kas ta siis müüs kellegile maha ja ühesõnaga see läks luhta, aga ma sain juba paar päeva hiljem sain uued pealesõiduteed sealt samast Poolast, nii et need peaks ka kohe-kohe meieni jõudma. Näitame, mis meile siia läheb ka siis külje peale. Nagu me ennem rääkisime, siis 2 sellist kontserdikõlarit läheb siia ja nüüd on tegelikult algselt oli plaan siis seina sisse telekas panna, aga praegu see ei mahu mõõtude järgi. Ja nüüd on järgmine idee, et siit teha slide-out'iga plaks siia ülesse. Et see võiks olla nagu tiim nii või naa on kogu aeg boksis, kui võistlus käib, vaatab laivi, et siis see oleks niisugune hea koht, et hea easy. Ja siia tuleb veel mikserpult ja sellega sa saad siis siit mängida niimoodi, et kas tuleb ainult sisse, ainult välja, vist mõlemasse ka äkki. Ma päris täpselt veel sellest puldist aru ei ole saanud. Ühesõnaga, niisugune väike live-kontsert tuleb õue. Vahepeal veel siis B-interior pani meile roolile Gena uue naha. Lõpp on sõita. Ja ei tea, kas siia peaks selle panema selle kangi ka või? Et oleks hea lapata. Ikka peab panema, on ju. Ja tegelikult, mis veel tegemata on, istmed ma võtan täna õhtul välja, viin need samamoodi B-interiori, nemad panevad kõik siia uue katte peale. Ja salongi poolest ma arvan, et see on sellised viimased asjad, et Camping Van praegu veel paneb, voodid vist on valmis ja jääb ainult köögi komplekteerimine. Jah, et ühesõnaga niisugune 90-95% on valmis lõpuspurt. Viskame siia ka kiiresti pilgu peale. Siit algab siis see nii-öelda see ala, on ju, köök. Siia nüüd tahan ägedalt pandud on veel niisugune ala, kus meil on mingid kohvimasinad ja asjad, et sa saad ka sinna taha sahtlisse nii-öelda seal need asjad paigutada, ehk siis nad ei liigu sõidu all ringi. Siis kapi uksed on tehtud selle lukustiga. Soft close, ja näed, väiksed leedid asjad. Siin on väikene sahtlike väike nurk, need maitseained saab sinna panna. Ja siis välja käivad sahtlid, siin on kraanikauss, siin alla tuleb prügikast. Selle alaga nüüd on väike mõttepaus meil. Ühesõnaga tegelikult, mis meil veel puudu on, ideaalist on selline kapp või garderoob, kuhu siis kõik saavad oma kotid, kohvrid panna ja samamoodi ka riided, et tegelikult võiks ka olla mingine riidepuu siis, või see, mis ta on, riidetoru või? Mis asi ta on? Riidepuu on see, kus sa paned jope. Ma ei tea. Ühesõnaga, siia tuleks võib-olla mingi, saab ka diivani panna, aga ma arvan, et pole seda lõsutamist vaja. Liigume edasi, siis siia on tehtud WC valmidus, poti veel ei ole, aga ongi selle tuleviku vaates siis tehtud. Et Camping Van samamoodi näitasid, mis on tänapäeval hästi siuksed moodsad potid, on siis sa ei pea enam ühendama neid vee ega millegiga. Vaid nad on, alt käib sahtel välja, seal on need filtrid ja asjad on sees, ehk siis sa tühjendad lihtsalt selle, või selle filtrikoti võtad sealt ära ja siis paned uue sisse, et niisugune hästi hea lihtne. Külmkapp, vaata, lukustiga, ennem ei olnud. Ühesõnaga suur külmkapp koos selle sügavkülmaga, ehk siis seda on juba hea kõik kaasa osta Eestist. Ja siis lõpus voodid. 3 siis ühel pool, 3 teisel pool, kui meil oli algselt oli mõte, et me teeme nad kahekohalised, siis oleks see olnud välja näinud niimoodi, et siin 2 ja nüüd see, kus on WC ja ütleme siis garderoobi osa, sinna oleks ka 2 tulnud. Ja kui me algselt mõõtsime, et kas me saame panna 3 korruselised, siis see paberil ta tundus nii väikene ala, et me mõtlesime, et et me ei pane, et me teeme kahekohalised. Jako ütles, et tema Crafteri bussis me mõõtsime neid vahesi nagu. Ütles, et on selline ruum ja siis me mõtlesime, et okei, et seal on nagu väga, väga okeilt nagu ruumi. Arvestades, et ma ei mäleta, mis see vahe siin oli. Ja ühesõnaga, siis saigi tehtud 3 korruselised ja ülihea, et me ikkagist niimoodi tegime, sest me oleme juba siin proovinud ka. Siin on piisavalt ruumi sul nii kõrguse kui ka laiuse osas. Kõikidel vooditel on ette pandud kardinad, ühtlasi valgustus ja siis on ka
pistik ja laadimispesad USB ja USB-C. Ja lõpus on siis suurem moodi ja siin samamoodi kõik valgustused, laadimised ja nii edasi. Ja siin on veel, näed, katuselukk master bedroomil. Plaks lükkad siit ülesse. Hommikul jood kohvi seal katusel. Kus juures, oota, kas päris hea idee, kas sealt ei saaks katusele minna? Väike terrass. Saad väikse terrassi ja jood kohvi seal. Penthouse. Mis me veel tegelikult peame tegema? Siin laes me vahetame, lambid ära paneme ilusamad ja tegelikult selle laepolstri me tahaks ära värvida lagi ja siis need ees olevad laekapid. Et nad on siuksed need allid ja ütleme, et nad ei lähe enam selle salongiga kokku, mis campingvan on siin taga teinud. Ehk siis, kui me värvime need ka üle seal mustaks või tumehalliks, et selle salongiga muus osas kokku saada, siis ta näeb juba palju ägedam välja, et see on siuke juba nipet-näpet asjad. Meil on mingid sinised rõvedad kardinad veel, mis tuleks välja vahetada. Neid asju saame seal sõidu ajal teha, kui Itaaliasse sõidame. Ühesõnaga jah, selline see pilt on. Kohe peagi saame siit valmis. Korra käime veel hoolduses paar leket, mis kõrvaldatakse. Ja siis ta läheb Audi Citysse ja Audi City teeb need viimased ühendamised. Ja siis on Tim ka sees. Me oleme nüüd vahepeal jõudnud tagasi Audi Citysse ja seekord juba teeme kogu bussi siia. Ja vaadake veel seda ennem, B-interior tegi meile kõik istmed, ääred nahast keskelt Alcantaraga ja siis kollased õmblused, täpselt nagu meie driftika värv tuleb. Nii et see läheb ka natukene sellega kokku. Aga kohe vaatame seda bussi nüüd natukene lähemalt, mida Audi City siin veel viimased ühendused teeb. Ja siis me saame kuulata ka lõpptulemust, aga enne lähme hüppame korra välja, sest et varasemalt videos me näitasime teile ühte Saabi, mis siin oli projektikas ja see on valmis saanud. Lähme viskame sinna pilgu peale ja vaatame, kuidas see heli seal on. No nii, Saab on ilusti Audi City garaažist välja ajatud ja näitame siis seda lõpptulemust. Ja kohe, mis silma hakkab, esimese asjana teed ukse lahti. Audi City ehitas ise siukse kasti, ütleme siis kõlaripaneeli ja selle tasku ja sahtli ja siin on siis, nagu me eelnevalt videos mainisime, TLS-i kogu tehnika. Ma hüppan äkki siia sisse. Armatuuris meil on veel siis Kenwoodi makk, nagu ennem rääkisime, koos siis kõikide vidinate lisadega ja nii edasi. Ja lähme hüppame pagassi. Seal on veel siis need väiksed võimud ja väike supakas, millest me rääkisime, et mis pidid jõle kõva heli tegema, aga vaatame ennem ja siis kuulame järgi ka. No nii, tagant ka ühed asjad, mis on ilusti ära peidetud, nagu originaalis tagumised kõlarid siis katete all. Ja nüüd on need võimud, mis on pandud siis ühele poole siia sahtlisse, väiksed pisikesed. Ja teisel pool on siis JL Audio superikast. No põhimõtteliselt on väga hästi näha, et siin tegelikult ruumiga pole nagu mingit ohverdamist olnud. Et ikkagist oma teadmiste juures oleks ja pannud ühe suure niimoodi, et sul rohkem pagassis ruumi ei ole, on ju. Aga ma arvan, et paneme nüüd selle tööle käima ja vaatame, kuidas see heli on. Lugu on välja valitud ja proovime, vaatame, kuidas see on. Et ega see mikrofon kindlasti ainuüksi siit seda heli ja bassi läbi ei lase, aga meil on juba eeltöö tehtud, vaatame, mis sealt teeb. Väga hea. Kusjuures heli on nagu väga puhas ja täpselt ongi see, et see väike kõlar ikkagi toodab nii palju bassi, et ise seda kindlasti arvanud ei oleks. Nii et sellepärast tasubki tuua oma ala professionaalide juurde, et ise kindlasti sellist asja välja ei nuputa. Nii et väga äge õnnestunud projekt. Järgmine projekt on meil kohe seal, mis me aknast näeme, nii et saame kohe seda ka katsetada varsti. Vahepeal toimetasime siin ja Red Bull tegi ühe siukse ägeda üllatuse. Tegelikult iga kord, kui neil tulevad uued maitsed, siis nad alati otsivad meid ülesse ja toovad kingituse. Neil on iga kord, mis on üliägedad. Neil on karbid ja pakitud ja teinekord on mingid mängud kaasas. Oota, siit käib sahtliga lahti. Teinekord on mängud kaasas ja iga kord on mingi selline erinev uhke asi.
näed, ja nüüd ma ei teagi, mis asi see on. Plaks, mis see on? Mis asi see on? Sa tead juba, ei tea või? Ei tea, on ju? Okei. Mingi asi, oota, aga siin on... Mu esimene mõte oli ka akupank ja siin on mingi USB-d ja asjad on peal. Mis siia saab käia? See on see äkki see portable camera või? On seal kaamera seal lens? ID-kaart ei käi siia sisse või pangakaart. Okei, süveneme. Uus uhke asi. Ja näed, mis on nende uus maitse siis? Sudashi lime. Mis asi on Sudashi, ütle mulle. Sudashi, noh, pange siis, kes on targem. Mis on Sudashi? Lime me teame. Ja nuputame selle ka välja, mis see täpsemalt on. Ma arvan, et selle saab, siin on QR-kood ka, saab kohe lähemalt lugeda. Ühesõnaga, bussiprojekt lõpeb kohe siin Audio City's ära, siis me siit lähme garaaži. Rain campingvannist tuleb, räägib veel lõpusõnad, et kuidas see asi nüüd siin kõik tehniliselt on ja kindlasti minge jälgige ka campingvanni YouTube'i kanalit, sellepärast, et seal on oluliselt detailsemalt tehtud video, mis nad on kõik siis ise üles filminud ja samuti peale rääkinud. Nii et sealt saab kindlasti veel sihukest huvitavat ja põnevat teada. Peale seda veel meil on jäänud kleepimine, bussile tulevad logod peale ja eks siin jäävad mingid sihukesed nipet-näpet asjad, mida me saame jooksvalt teha, et kõike lihtsalt kohe korraga ei jõudnud, aga õnneks kõik suuremad asjad on tehtud, nii et see on edasi on juba sihukene tilu-lilu. Vahepeal on siis nii palju muutunud, et nüüd on nii-öelda päev 2 eile, kui me selle Audio City'sse tõime ja buss on valmis. Ühesõnaga, lähme hüppame sisse. Me oleme juba katsetanud, proovinud. Kõik töötab, kõik on selles mõttes super. Nii, ja esimesed asjad siis käime uuesti kiiresti põgusalt üle. Meil on siin juhile pandud kõlarid, tweeterid ja suur ekraaniga Mac ja meil on siin kõik võimalused olemas. Ühesõnaga, nüüd me peame välja mõtlema, siis äkki on mingi rekkameeste äpp, et võib-olla Veisiga juhatab kuskile Kitsala tänavale. Seda vaatame. Siin on siis passikas, nagu varasemalt näitasime, laes 4 kõlarit ja siin on meil ka kontserdikõlarid. Need on kõik ära ühendatud, me peame kontserdikõlaritele tegema külje uksele kinnitused, et nad oleks toestatud. Nii et meie järgmine samm siit on, meie hakkame nüüd bussi pakkima, sest buss on valmis. Suur aitäh Audio City'le, kes siis viimase 2 päevaga tegi siin kõik vajalikud ühendamised ja tööd. Paneme Audio City'st edasi garaaži ja tõmbame seal otsad kokku. Vahepeal on buss nüüd jõudnud Olli garaaži ja nagu näha taustal, siis käib kõva pakkimine. Viimased loetud tunnid on sisuliselt jäänud enne väljasõitu ja sisuliselt kõigest on tegelikult räägitud. Üks asi, mis aga on totaalselt mainimata jäänud, on veesüsteem. Et köögis on küll kraan olemas ja sealt vett tuleb, aga me ei ole kordagi maininud, kuidas see käib. Ja seda sellepärast, et põhimõtteliselt kogu lahendus jäigi bussi originaalsüsteem. Natuke sai torusid ringi tehtud, aga paak on siin samas. Pealt korgist saab täita ja taga seina peal on vee survepump, ehk siis kui ülevalt kraan lahti teha, surve kukub, pump läheb kohe käima ja kraanist hakkab vett tulema. Lisaks üks äge funktsioon, mis siin on olemas, on siis tal on ka nii-öelda täitmisvõimekus. Tal on oma toru kaasas, käib see liitmikusse ja kui see ühte kraani keerata, siis ta hakkab sellest samast voolikust imema. Ehk siis meil siin korra proovisime, tahtsimegi 20 liitrist kantkut sisse valada, sealt ise füüsiliselt valada on väga kitsas ja ruum ei ole, siis toru kanistrisse pump käima ja tõmbas põhimõtteliselt hetkega paagi tühjaks. Ega muud ei olegi, meie poolt sai tegelikult töö juba nädal aega tagasi tehtud või niivõrd kuivõrd tegelikult asju ja kohti, mida ajapuuduse tõttu tegelikult tahaks veel teha. Näiteks tagagaraažis on kõik torud on paljalt, tahaks need kinni katta. Sees on paar asja, mis võiks natuke ilusamini olla. Aga kuna lihtsalt aeg pressis niivõrd peale, siis need jäid hetkel tegemata ja eks järgmiseks hooajaks peab ka midagi jätma. No nii, mis me siin vahepeal garaaži osas teinud oleme, siis siia lakke läksid sellised kargo kinnitused ja need on nii ideaalsed asjad. Täpselt sobituvad siia siis selle profiili külge, mis siin seinas juba oli ja me mahutasime praegu siia üles ära 24 reffi. Tegelikult see ruum on veel siin vaba.
ja siia veel mahuks siukene 4-6 ehk siis põhimõtteliselt 30 rehvi mahuks ja lakke ilusti ära, mis ongi täpselt see, palju me ühel võistlusel kaasas kanname. Ütlesi ma olen siia vahepeal panin siia võreseina ja siin juba ma olen pannud PC Racingu koilid, Wisefabi, kõik esitagasild ja nii edasi, et ühesõnaga jälle selline, kui nad muidu olid meil kastides, siis nüüd nad on seinas, nad võtavad nii, selles mõttes nii olulise ruumi kaotavad siis selles mõttes ära, et ühesõnaga meil tekib ruumi juurde ja tegelikult ma tahaksin ka siia taha seina mõlemasse külge panna ja siin on see voodi tagumine sein, sinna ma saaksin veel panna reste ja ma saaksin veel igasugused pudipadi panna niimoodi, et meil tekib veel palju rohkem ruumi juurde. Praegu me lihtsalt ajaliselt ei jõua. Ma olen osad rattad rehvid veel siia pannud, sest auto nina tegelikult meil lõpeb täpselt siin selle seinaga ära, ehk siis see alumine osa ongi meil ekstra ruum. Kuna me praegu võtame 2 etapi jaoks siis kõiki asju kaasa, siis praegu on lihtsalt rohkem asju kui muidu. Ühtlasi eile õhtul siis ütleme, et ta oli selline üks väikest, mitte väike, vaid üks suur stressiallikas, et kas nüüd see luuk meil jaksab seda autot üldse siin üles tõsta ja kuidas me selle lahendame. Kõik läks õnneks. Meil on sellised pikendused, luugi külge on tehtud eraldi kastid, kuhu ta siis, mis hoiab teda kinni, kõrvalt on splindid, et ta ei saaks ära libiseda ja autot proovisime eile peale ajada. Luuk jaksab hästi lihtsalt, jaksab autot üles tõsta. Mida ta ei jaksa, on tekitada seda nurka juurde, et ühesõnaga, kuna ta maast läheb väikse siukse kaldel ülesse, siis ta kogu aeg on niimoodi, ehk siis see pealesõit tuleb väikse kalde all, ta ei jaksa tagumist osa siis nii-öelda üles kergitada. Aga kui juba nina saad peale, siis saab seda teha. Maha sõites on see parem, siis me juba lükkame selle nurga lükkame natukene ülesse tagant ja siis ta saab otse maha tulla. Neid saab upgrade'ida ka, aga praegu on selles mõttes on positiivne. Auto lift jaksas üles tõsta, auto mahtus ilusti tuppa, ma mahtusin uksest veel välja tulema. Ehk siis ühesõnaga see ruum on ilusti olemas, saab kinnitused peame veel ratastele tegema. See on veel siukene võibolla viimane suurem töö. Nii et tõmbame siit bussivideoga otsa kokku. Suured tänud lähevad kindlasti campingvanile, kes tegi selle bussi, ütleme siis niimoodi, et mitte väga pika etteteatamisega ja mahtus ilusti ajagraafikusse. Samuti Audiocity, kes tegelikult käis ka paigaldamas campingvani juures ja B-Interior, kes tegi meile siis salongi oluliselt mõnusamaks ja hubasemaks. Põhimõtteliselt kõik need asjad toimusid ühel ajal ühes kohas, et tegelikult ka konditsioneer pandi sisse, et jõudsime ilusti, see tehti kõik põhimõtteliselt 2 kuuga, võib-olla kopikas peale, aga kogu see buss ehitati 2 kuuga valmis ja see tulemus on kindlasti palju parem, kui ma isegi alguses arvasin ja eeldasin, sest et seda aega nagu ülemäära ei olnud, aga super tulemus. Nii et meil on veel ainult paar asja, mida me tahame veel juurde lisada, aga ma arvan, et nendest juba põhivideotes tuleb juttu. Nii et hoidke silma peal ja näeme teiega järgmine kord. Tšau!